Voilà ce que chantait aux naïades prochaines. Une muse jeune et fraîche, amante des fontaines, assise au fond d'un antre aux nymphes consacrées, d'acanthe et d'aubépine et de lierre entourée. L'amour, qu'il écoutait caché dans le feuillage, sortit, la salua sirène du bocage. Ses blonds cheveux flottants par lui furent pressés, d'hyacinthe et de myrte en couronne tressée. « Car ta voix, lui dit-il, est douce à mon oreille, autant que le cytise à la mielleuse abeille. »